Iran bersama Dede Lida, ya. Yang bersama Elsie musiknya. Abis kau. Untuak urang dapua. Hei! Siti Rohana. Goyak taruih, Pak Tukang. Ya, bersama Ranger kami sini, Dedi Lida. Asik, asik. Manakes kostek, ha, manih bantuan. Hai. Dai nonah manga kamari, sia bana nan nonah cari, nonah nan kamek, siapo namo, kok lai buliah ambo batanyo, nonah nan kamek, siapo namo, kok lai buliah ambo batanyo. Caliak udah sia ambo ko. Nona manis. Dipanggia ambo si nona. Oke. Ambo nan tukang anak urang Cino. Panggiakan sajo Yeti Sumarni. Oh, ambo nan tukang anak urang Cino. Panggiakan sajo Yeti Sumarni. Oi. Hei, Yeti. Ondeh Yeti. Apo, Dang? Sia namo sabananyo, Diak? Yeti. Oh, Yeti Sumarni. Kenal ndak samo Mas Tomong? Lai ndak. Kan udah caliak Mas Tomong tu. Yang mano urangnyo? Itunyo, ah. Deh, gagahnyo. Nah, tukang kodak tu, ah. Salam kenal, Mas Tomong. Oke. Dahai. Onde ba, ambo takicuah dibueknyo, nyo urang awak disangko Cino. Tuanku nak lai batanyo, salah sangko itu biaso. Gara-gara salah mahanangko, pandang partamo manjadi cinto. Bia urang awak, bia urang Cino, ati lah kanai ka baa juo. Bia urang awak, bia urang Cino, ati lah kanai ka baa juo. Cino nah. Hei! Hei! Hai nonah manga kamari, sia bana nan nonah cari, nonah nan kamek siapo namo, kok lai buliah abang batanyo, nonah nan kamek siapo namo, kok lai buliah abang batanyo. Hei! Caliak dek udah sia ambo ko. Tapi nanti Sumarni tadi. Panggia ambo si nona, ambo nan bukan anak urang Cino, panggiakan sajo Yeti Sumarni. Ambo nan bukan anak urang Cino, panggiakan sajo Siti Rohana. Hei! Ondeh Neti. Apo juo lai, Da? Oi, sayang. Udah. Di ma udah manjua apam siko, Diak? Ah, di ma agaknyo, kini ka bulan apam kini, di ma bulan Somareh, kan? Iyo. Di ma urang manjua? Ah, dakek Mas Tomo cubo tanyo. Oi, ai Mas Tomong, ado nan urang manjua apam, Mas Tomong? Halo, kini bulan apam. Bulan Sambareh namo nak. Iyo. Kalau tuo-tuo dulu bulan apam namo nak. Ya, bulan apam. Oke. Apo tu, sawer sakali. Sawer. Kok nan putiah-putiah ajo, ah? Onde Neti o. Apo lah? Cino, ati lah kanai ka baa juo. Bia rang awak, bia rang gilo, ati lah kanai ka baa juo. Terima kasih. Terima kasih.